Mwancho muligereria nigonda sensemo ya bobasi iyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Nchinsa Nyarangi ontita Tena batambe Brian Sagini Isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatwara chigame cyabo chiricyale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gusikugu mutu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota rene gataseni Ndizi TV kurwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwajumulire nande nigo bono yikirenga keri ya bene nsa ya bene kroto yitwa twaro magania se studio ri tukuria Jumatatu nene twakwana mangana ya siasa na magendro ime na isiko ya Gusii igo magani itobure ma se studio nande bono nigo tujugwenda mase ya mugo ikasare inanyaraga gotwerera entume tingiro kya kuri igo nachi gototebia nachi gototenga kya magendro ara sorongo rwa Gusii no kubori kwane una yakoba mo naintu go ikomwe tosuka ya rusikosuka na bore etirwa mangi kyaro magani itu na bwata mangi kurwa se studio igo na kwari na ile bageri kukwari nyurana nabakwenda gutubwate senseme ya mitandao tubwate senseme ya Facebook tonyore Ndizi TV News boga senseme ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News na bago to tweet @Ndizi TV News nekerengeri kyao gitume gwitira se namba ya ira se skin ya igora anene kroch kumanya mugani no rio rase studio na nyara gutuma liboli yao umubori ne yertunya tukwira ni kurwa se studio ya itubono mambigo kaba munentu guikomwe elio kuna butambiri tera na Brighton Makoli washimiwa sali yinza cyakire mono bono ni ngo kwari ni yagote umwanchumuri na ayaningo ende tuma gusukura gochibosyo libagane lyao mbia mono moralia asengi choko ngariganie se TV ito ya Ndizi TV asamaliete nkoro kwa mheshimiwa Jim Kenyanya Jim Kenyanya igondo moiborwa wa korwe constituency ya South Mugrango ase ward ya Tabaka abuno onyiboire na indi no gokole bintu byane muna umonya Tabaka ward yes bono maitu mheshimiwa familia na banyage korigeretia abantu amate kuri na bana bogotaka na bora abateina familia yao kero mu gusingo takaru manye family yo mheshimiwa ngakinero thank you mbia mono I want to take this opportunity nkwani moruyone mongina Florence Mora abana bane VP Diana Sami Georgina abo abandi bakalese ngenje yo kweligeli na bani skuru bale I want to greet them na ene matenga karibu ase studio ya Ndizi TV astoko batogo sanga na abantu baminto ba Gusii na manokigima award ya Tabaka asomoro wetu jitwa kwa mangana siasa na magendero lakini mone sari jachiro mheshimiwa nintake ndatakora teba naki bono eto kwa magendero ko siasa lakini ntake tote umuntu na ngori yore kero go saino mwana siasa inde tuma uchikwana sensema ya magendero mbia mano moralia na inde se libagelio inche Jim Kenyanya nkoliginde ekerogo kyo wa MCA ase ward ito ya Tabaka Tabaka ne ward yamba ebwata abantu abaya na inde ebwate overall bwa motu inde na injina wanaranga as challenges chirinkorora chire se ward elia igonta getente ne se keroge kyo wa MCA na inde mwato kwegena nga abantu batabaka abo bantegerete se mambia bono igonta getemba kwani na inde mbatebinga no nde nainu na inde nitagete ko bakolere gase karamuranga libagelio mbe mono mwanjumuri ndoze kwa igure na lerne otore na Chimi Kenyanya uyogori garo kyo boya musia se ward ya Tabaka eyera se bunge ya South Mugirango county ya Kisii otebirona nkori yare kergo kia oboya musie ase ward yeyo igo mono tetorigeria mangana ya magenderero etorariria magana ya magendekero mwanjumuri ya manyirina ne garo kyo boya musie okorigi asensemo ya Tabaka bono ndojugo iko tujugwana mangana asiasa mono lakini atakana turakwanda amagenderero imeyorongo rwa Gusii particularly ase ase ward ya Tabaka mheshimiwa akiura ready development ase ensemeri ya Tabaka
kwa jumla development ye ward yetu ya Tabaka actually igere at 50-50 ikiara tera but with the level ili abantu batabaka ba expected ikiagera amagendo Tabaka ne is one of the regions asokonyora ebwate the uniqueness ese bintu biribiro Tabaka no muchi okango bono iga toko compete nemichiende ya Gusii muna Suneka Keroka and others ikiara karongo yeligereri we have not reached where we wanted to be igo nta gita koteba nga amagendo Tabaka tara ikire kiwango kili abantu batabaka batagite that is why mbwate okugania nganya sawa tokonya abantu batabaka bakongali bagelio igo nta gite to move Tabaka from where it is to the next level elinde chikombit nechi nsemo chinde na monoke gima ward ya Tabaka ebwata it is only unique resources nebwata abantu bachite school ntobwata institutions ntobwata school ntobwata the uniqueness ye culture we also want to look amangana ya obolemi nebintu binde binge ebibirese ward ya Tabaka gwatebiro na nigo kwa emeronge 5 asemia ere 50-50 na whatever ngikwirira etara amagenda ataraika asemia mbiya mano moralia ase eliswali elio igonta era gotebanga ntura ikereke wange kiagera ntuta gerkorora ose ekisababu enene linga abarai ekiara en development gweke chake na barai ekera barai batabwati oborolio buya osoko kanyo kuyesa abantu be alise bakogamba na bakonyanga magendo tali gwikira ositari gwikira na munoko gani kwa abantu bali igo enta iragota banga e challenge enene na magana leadership ayo tutageta kororanya sago tokonya esobo cholio boli motu abarai baso choro barai abaya bateke interest y'abantu batabaka at heart I believe we'll just breach a gap yero ya 50% elinda abantu batabaka ba benefit na barobo wanyole njira yoko menye kiara that is the way we want our people to be ego to kwanda Tabaka mete nigere na beko represented as ebungenene to the national na se bungenge as county level nsemo ketara akora buya sensema ya Tabaka ne bungenene gose ne bungenge igonta gira goteba out of the 50% I think both bungenene ne bungenge inchira akora abantu batabaka kikeroko gani kwabo muna bona ekeronko ligereria Tabaka because of its uniqueness ebintu mbiro ebike bigwente gutaji muna bona amache is a challenge ekiara abantu abange mbabugati mache no nyichinsoke chiga chikorosi wa ne county government we are struggling ekiara inanya korenso ke korosiwa ekiara abantu batabaka mono industry yawe na mangana ya magira na magena ata gita macha mangi iga kara macha ata iyo bantu maliko nya akole biashara byao bia ekiara ntutagita macha in every corner e ward ya Tabaka egento kende gya kabere na mangana chipara cheito chiabeire nchirigweteka chipara nchire munabono epara korwa nyango egende giantunda echigosoka Gitale epale yebwate challenge sana epale ni county gose ni national ne county government eye etakeira rosigwe abantu baminto banyole asage abakolere gas epare ende ne yekoru lia muraro egende bokimaye dispensary echigosoka Nyatike nere pale yi nere wanting ekiagera ano abantu abange bagweta gose no omulimi utagite koire bintu bya no echiro iye kama very challenge ane kiagera taliko nyago access echiro bwango esengenje pale rembe nechi para chinde nchire chitigire nchira chia koletwe chigatigera nchira muna bono itibonge that is an area ebwatu muchando mona sana epara ya rosetiwe gatigeru asegete ikote to konyete muna abantu baitibonge they want that road ever finished elinda abantu banyora saga ya bakole biashara byabo chipara chinde nchiroro muna bone yekoru kioroli agende nyamwansu epale inero ebwate challenge ya koletu rekinti ya nyakwera nere chete ka bekwa maraba ichiroro inchira igopa antu maliko nyako access epale hiyo epale ende ne yekorua buya
kagende gasokanya gichenche nero epale ine to kero iguru ekiara abantu bakora mu biashara by'amagena. That is where they pass. Igo ekero kanyanga pale iteyo abantu abange bagustruggle sana no ekero rusiria magena se kwari kwenye transport baye kitu where they can do their work. Ere challenge terigweteka. Jiskuru jojo ngora kwanda sema jiskuru. Esa mangana jiskuru I can say jiskuru chinyingo of course let me say omayete ekere kia na batota nekia jiskuru chito they have tried, especially the national government na wakoranga ya bekira a lot of resources jiskuru igo Chiskuru, I think I can say, esa mangana infrastructure, na wakoranga mbatemete, apart from Chiskuru ICD, ichiokonyo achinyinge, ichiagajo chigatigerunchera, chitara era pakabon. Igo eta keire, anye kunyalikana, abara iwa libano in place bono iga batara ofisi. Wate masitu seba kunyara. Ko make sure nga Chiskuru chirchions, chiaikire ekewangu kirigeta keire, ende ente venga these leaders ekiara na ubachole na wananchi they have to meet requirements osamaganio mwananchi utabaka wote Mbemo no majumuria honu wete togenda to kwana mangana ya magendero na siasa ime yorongoro gusi nensi tengima ne karatu bwatu mwako no yo siasa igo ni gotono magani to chimi kenyanya yo kuri kero kyo MC ase ward ya tabaka mono kwa manyire nere to nere nabo koira di bagali ya unyara ko to SMS ko chaga igende to umoboli boli gose nabo kuru comment ya wetera se namba yera se skin ya igora bo igo nabo to tweet at Ndizi TV News gose ototomere uchumbe ya wetera sense media Facebook Ndizi TV News bo igo sense ya YouTube Ndizi TV News. Igo kaba monento kusigendera kaba monento karutokanyete okobori kwao ko cha studio. Kenyanya riri kwa kora introduction usikwa nyara ko menyekani etotebetina Kenyanya no mwalimu ose no monchori ose profession ya onererie. Okay, inche Jim Kenyanya igondo monchoreria. Igongo kora biashara bio konia magina lia tabaka. Igongo bikora ase level ya both local and international. Igo ngende te ko empower abantu ba minto be wodi ya tabaka asenye nje yake aye nko genda na ligi chichire je karona letre koruisko abantu ba minto be wodi ya tabaka nabo bago benefit ye kara tibes chigocha chigo ikara abantu mashinani igo I've been doing this business for the last 20 years igo embwato manyo banene and where we are now nkageretenga nyasai sokotokonya we'll be going for further big markets. Ekiagera with the county government. And to get some ministries. Related Namangana Yetoko to Kwanera. Nyasai Sotokonya, Tonyo Ali Bagelio. We will bring more orders Christians Chinde Kiara Iska Linchenarata Lisana. I've gone to several countries, both Europe, the US. South America and many other countries, even in Africa here. Igeze kunyale kana nyasa to kwanya tonyo ari bageli, igonda atake koli chichiro mono na mono to konya abantu baitu batabaka ekiara ligeneli na the only natural resource to bwata and then imbwato kwegena nga with the time things will be better as abantu baitu batabaka. Mbemano watebera no monjolio manene amangana yegware gosikonia magenali bono ntakito maete to kwana tabaka utarakona igoro yegware na kitota kutura kwana nera ke ugatukwana magendero tumakwana siasa mheshimiwa tabaka bono ne gware rocho gware yakonyira abantu yakore no butakabura sensema ya tabaka nande kuna tera akora nige kwere akora. I think enda rekogenda into history in the early 80s egwale ego ya tualete demand na sana na in the most development ya koletu ego ya koletu engaki ye kiara abantu mbabete ebo koira bana baba school abantu mbalenge ebo kwa gacha no chinyumba abantu mbalenge ebo gokora all sorts of development igonja chenje ti obugima bwa abantu asichinga kicho as time grew by there was a worldwide economic challenge. Awesa abantu abangi batali kunyara inchira yoko gora. He got the buying purchasing power. Abantu abangi na mono abasonga stock only. Igatoka nga igerense. So ega leta biasare biga chansake.
namba Ibere igotwa mangana ya COVID yacha na libya sare bia affected more COVID omanyete most of the buyers tubwate igo bajete bagasika chiduka chiduka chiabo ngumbu chiasiegetu I was 2020 COVID eo chaka ina beto one of the people to ajete trade fair in Europe. That is when COVID ya chakete immediately after unatua kore trade fair. I think biashara bigasieku most shops bigasieku ngumbu igo egatoka ngantu bugati stock on magenalia bona ega lete obakomwe bone sabantu baminto batabaka ikiara most even shops ejere loko chonse bigasieku bantu mbali kunyara ko bacha ikiagera ekeroko bacha ngayojiko it became a big challenge sabantu baito igolende ngwa sabanga nyasa muna tokonyire COVID ya chirense. Now things have started to go back to where we used to be. Abaterekera standard goseke wangu keritu. Ngeta keriko korwalinde abantu bari batabake kero kwane gware banyora nankoko kabare mbago nyora niko bakubya kreditu. Thank you. Again tekenene integete tokole muna abantu batabaka. Nambe yemo etutagete ko siria middlemen. Ekiara middlemen yakrabachire. Usually igo bako igo bago itebya sara birmone kiara na uba group the benefits abantu beito batabaka bange kwanyanga what they are being paid igo chire peanuts igo enda irakota banga nyasa gotokonya ekero turanyole nga tuanyore obrayo we want to work around the clock to make sure nga tuasiria mangana middlemen onyo monto tagete kogole bintu tigaje direct to the ground agole bintali asiri golire bia elinda abantu baminto ba benefit kiara at the end of the day ntuta getebesa umonta tu mufuko at the end of the day onyo ngana abwatu mugati yo credit ka kuna umonjero monene ebwa mangana yegware kurutabaka factory yatagere kwa gachwarari asalia nande naboranyo nanko bunoro monjero monene naboranyo nanko bakwangira na sichikomi tu sino maite ne factory yatagere kwa gajo ngero chikirete factory taraga chukabone. I think again don't ateben kelinga inturaba very serious samangana yo konya abantu batabake se factory motaraba serious mushimi. I think the county government ekiagera igo batu promise tiri 2013 muna government ya chaka bakatutane factory ngo chakwere asa akaba identified as a factory ego chakwa bono korueli people have been waiting until today ntoraro any sign was a factory ngo chakwere. Though there was a program in the Achaka national government, Pakatana Coleta Valley Factory, Tabaka, Nerondo Jinga, Emiake Liva promised into the idea. Lakini jingwana jira obune factory in Jaru and Sensa Meka and just since Majaka Jado. No, well, yes, Nida where Ekiagara in of recent Yamaganakova transported Kurtabaka, Chitra Chicoira, Chitinga Chikava Chico Yamagana. Chia maina ya alikuwa iwe nsema ya Kajiado na yanda alikuwa and of course Uganda. Inche muno omanyantabaka kusomo monto tabaka. Ikonfileti nga onye balda tagira konya bantu batabaka. We need a factory eli Kajiado echiche aga chutabaka. Wose aga chu within Kisi. Ekiera bantu baito mbakonya ke gweterese mirimo ira toke. Gweterese bintu binde binge bira toke na entokale value addition esa mangana ya maina abantu bamintu bakonyeke. Ekiagera inarenchera yogo twakonya tabaka chenji tabaka irane to it is glory ya 1980 ekiagera isakawanga maina ko transported korwa ale raw agende chinde agende se county chinde abantu bako benefit more na abantu bali se factory se yagachire kwa mfano onye factory njare ngetabaka abasaye balenga wako chakonyo chikasi se factory abangina balenga balenge ko chakonyole egasi se factory ekiagera ekere factory within efficiency area benefits ejire threefold ekiara abantu bakonya kamono mbali abanyana se factory agachire I want to believe na endenye nenga with the new government yogocha after August 9th. Tigeli gereli tabaka na industry libata beta yagocho tigechi chero right konya bantu batabaka. Otherwise intoligo chigo takama gena ro have transported also kiara no akara gena ko transported into bugata na the sector very very important ya culture magana yokubaji. To iso ko takanga magena kurusi kutabaka irwa
no etogokiri this culture ekiara ntutagete tourists batale tabaka aromu n'abantu bakobacha at the end of the day nabakonyanga abantu babekira umugati emesa we credit ko karondi getiko kora kurwa sesema ya substone nikiara nero epakiponi yense media karondi getiko kora kurwa tumago swa sesema ya siasa ngoma jiru kwanika ko sinko tebekanire ko ngano botukiuna amanyante ngena roro sesema ya tabaka ali akoni gwari na nara siekirira babanda bake gokoro bonjuriri tinta getiko kuigena ngobuno bwaene ikiagara omanyete biashara ibire free we have a free market ondeta yo tange to ondeta kole biashara so long as you're organized obugate the way or very articulative or cover umuntu tagete kolia there is always an opening kero umuntu nabugate space so mucho tabaka say word ya tabaka akole biashara byaye without being discriminated no the ways igo liswalieri oseringaneli ndiko baliekena is about ingota gita kokole biasare onde naro tangiro onde tabasiko igoredu onde naro tangiro onde agenda iskati kolie chiro those markets are open and onde bwense obwata chinguru chae tigagenda mutu aliye chiro ekeranya nyolire igokonyera abantu batabaka bono ntuchikwira nabo mweshimiwe kara mochi gokoboli swali ekara bono wekira se manvesta nituju kubona ingi wochi gokora endo chikuimokie birengo bye wale asense meri abono nguchiturugo ja baadaye kibono tento soena ngwate ana nekiro kyo bwa MC okori ya sensemo ya tabaka ingi yakwirire wachikuri kiro kyo bwa MC nambe yemo nche na wera nko twaro ko gani kolie kiro kyo bwa MCA inate ine 2017 nate nte kirogeke lakini rende tenyali kanti ngo igetetebe ina igetetebe na nje na lenge okay ina jikura monoro jikoba ina igetetebe na ende na jikura yangi substantial I want to thank abantu batabaka for believing in me na konga jikura lenge chinyinga mono igolende nimbwato kogani kuna ende once more eso mwako ye gumutinyo nana jitarikianda nimbwato kwegena n'abantu batabaka bamwire konga bale kerogeke elinde bakolere gasi ngero to kagendo bo MC otajete kerogende banote na kinaba bole 2017 na isaine ile ko bol no ene ebunge ngima ya South Mugirango mbiye mono moralia ase liswali elio inche okogani kwane igona tageta kokora abantu batabaka wodie gasi ina bwato okogani bokora abantu ba South Mugirango ekiare se manyete mono ese interest ya nejira mono and ese manyete mechandera mono ntabaka that is why I felt inga nyasaye aisoko kuna abantu batabaka ninta itabangeri bagelio elinde to chenchi abo obugima bwa abantu baminto ese binte binge biri manyete turakole titangani ntoligereria magana nchisanchi abana baitu chiskuru cheito nchitarget chirige guchiegwa a lot of support ekion kere ese manifesto yane na mbeye ya mono gokini na go improve education standards che wodi ya tabaka as chiskuru chirichion spichiro igonta gete gutenda nacho na ende to make sure nga tuanyolera abana bange bago korobuye ko chiskuru icho na baro bagende into chiskuru chingia elsewhere ne chi university elinda karawa irane gocha wache konya abantu bamintu batabaka wodi namba ibere intuta ikororanga abantu batabaka ward banyolire njira yo komenya weterese biashara ebya magena ekiagera akeroko kole biashara ebiga tali abiko okora ekere process it is a process ya kero monto mwa kolire gasi ye kero monto nkonyorare BTI igo to increase economy atabaka weteresa mapatali abantu bakonyora igo ninta ikororanga tualigiri chinchera tualigiri chichiro esa abantu abange bakonyora benefits weterese biashara ebya magena namba isato ntuta ikororanga abantu baitu amangana yobolemi ekiara tabaka nebwata abalemi ba aina ndobwate kawa ndobwate chibando of course ne bimeli binde ntuta ikororanga na factory chitu chikawa chirese ward ya tabaka chiavere revived ekiara nje kana nalenga gusoma in my days 80s chikawa no chialenge backbone ye ward ya tabaka na gusiengima ekiagera chikawa echine ye abantu abange baleko iraba baonia weterese chifactory chabo kero baoni chibese chiga chacha kokonya abana ko ende school igo amangana yobolemi negento ndari kobeka bikipaombele na mono kegima asa chifactory chiri chisiekire chikawa chiri tabaka wodi
ntagete chibe revived abantu baminto bagaina na mogondo basimike kawa ekiara muna na gota binche nkorota arande no chinchinde nkororande value ye kawa ekawa muna bona kero ndego se Frankfurt go se London ege kombe kemo ge kawa igogo ke one uchi euro isato is equivalent to 350 ege kombe kemo ne ine drop ye coffee isa kwa abantu baminto chikawa njia ligereri kuna chibe improved. I'm telling you abantu baite ko batenenku ekiagara nindo je faidero ene samana yobole mibwe kawa bona omushimi wali swana diana liko jiria jaiga no na bara ya bande barengo osibaru kuruma ngote abare ngo kwana bara mangana aya na to chokora ngikwirira bakwika mbagokora magendera eke na bantu bakwigene na gym kenyanya koko so agali na bogo chigikirani amangana diswali na bogo chikolingena teturenda somutumbo kwa studio ndeto kwirana na roko ngirani diswali teturenda mutumbo komoke umanjimuri toska ndeto kwirana twanderere ko kwana no mwishimiwa mangana atabaka. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi ine nobwatu muchando bwa maiso gose nomanye tondo bwatu muchando bunoyo enyagitari ya KCI Hospital nige kurupo karali bwensi bukuruwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwate kanana barobu gutwara kimashini chikerero echukobara enyomba yogo koreru kubara wose theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi boigo mono ngokora bale laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwaligwa na boigo bali bakurwaligwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batalire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisi Primary angena kusi stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano noisato Ibere enoti isato eye mukianda kianda inye gose enoti isano na Ibere isano na Ibere isano noisato enoti isano na Ibere enoti kianda isano na Ibere gose enoti isano na Ibere enoti Ibere isano noisato enoti eye mamarakabere kianda isato KCI Hospital, macho bora, maisha bora. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikire chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti isano na Ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omuguzi.
Memano majumuri kero chore ta kuri moroberi bu ensa keme ya Ndizi TV mambi ya lero mbadi tukuri ya lero ya Jumatatu majumuri anto tena lero turino magni tu chimi kenyanya oyo kuri kero kyobo MC ase wodi ya tabaka ni gotoka se bunge ya South Mugirango county ya Kisii kerande de guya kereko ko wetera kerago te abuna mbindo kibi biri arenge to jukora ase wodi ya tabaka ne kero tuende ta kumboria mabori ane hani ongo kubori na tuma okobori kwa wetera namba era skin ya yorabu ndetunya to kumabori kya no ale to ganya soke umay gutoma libori ya go libori boniga tumabori kale ga mapema mbuya umwanju muri ekero to mabori na ba akwira ndi mushimwe dito enda se mutumo komakona kubori na abara inko ya kera bare ko bate ana nguchindo kore inki go kigyaba nke okora na ya bantu bata bakibara nyara go kwegenana baiso ko ali bagayo ko mwemusie no ikirania magendrai mbiya mono moralia asengencho yeli boli elio abarayi abange ekeronkoli ekiara igo baguchia eidebeba ba divert attention elia ya gerete baka boli chikura wacha akole bintu bire contrary namagani yabantu inche muna Jim Kenyanya intagete abantu batabaka bangere bagelio inche no monta abantu batabaka bamanyire mono bamanyete inche no monto ngokole gasi yane ngokole gasi oboene intatagete kungainereri and I want to believe nganya saa na sentie njeregete I've done a lot of work is abantu batabaka tindigo jigokora gento keli abantu batabaka batakaniti tabaka nseito tabaka ninche no nyiboire ninta ire korora at least embed different na bara ibande barule kurmaiga esa babungwa na onererie nche no monto ngoika abantu batabakange ama good listener ngotegerera amagani abantu batabaka na inje challenges tiri na role abantu batabaka tueitire tinda ire ko repeat the same mistake inta ire ko ba unique and inta ire ko hakikishiranga onyana abasae banyolire haki yabo ekiara muna bona population ya nto bugata bono ne yabasae ngaji abasae to ko babeka in the next 5-10 years where will the place be akero to ko ende samangana yorai into ta abasae baegu entira yogwetenera ekiara muna bono ese word ya ne atabaka abasae ba college school e bale so many abandi ba college abandi universities and tertiary colleges into bwata abantu abange babwata bipamba mbali enchera tuale kolegia na mano kabisa ese what we can use our local resources or transform elinda basaye na baro banyole enchera yokomenya ekiagara the future of tomorrow na basaye bayato ko batika bosa we kolegia enchera ngakioko ba propel na baro banyagwetenera we will look all avenues possible elinda basaye banyo enchera na barabu yoko nyomugati yokere dituke kiagara e future ya tabaka igere sabasae na inche na bonta yetako banga abasae niko na nyinyi moja kwa moja kororanga ngochinjito rwabo gimogwa abantu baminto toramu gwatebero na bintu bire gwakorera stabaka mpaka antekero bakorera banyara otana ya Kenyanya na ndio tutiko mali bagarinde eko cyosyo na bakogendereri ibindi minto gebiro gwakorera umwishimiye kero montakuriri ingendo mpaka boni ngambo na ya no maite Kenyanya nkiakorere montaranya kongresa na bano kora tutengu minto asante inche no monto na participate ese development programs ya tabaka kwa jumla either nature school onye ne school ekwagaja my handing kobero onye ne kanse kwagaja ko bakwana ko bakoro every activity onye ne chinyangtari chi dispensary chetu chiroro no njira chaka okoragasi my hand has been there na Ibere ebyasara ebito okora byamagene inche muno moncholeria na kunira abantu thousands of them ekiagera inche no monto na lengera tinkaranga the only way ego kantu miegento kelimgata kobako negento kelimgata kobako neligena nka make sure nga na achire a step ahead ngatiga ko korangera locally nganza koranga internationally ekiara karo na achire na nyole chiro isko those orders chigocha talinje ngokora directly igo chiko ni bo abantu banda bange abubara ababaji abaseni abantu bagokora parking abantu bagokora designing
and many other people. Muna bona se ekiombekiane sing ngokolegasi. Famu yao. Igo tubwate abantu tolige directly bagome directly abantu saidi ya merongitani Ibere. Abuba gokolegasi within a setup ye industry tubwate abande bare abantu bagokora design, tubwate abantu bagokora parking, tubwate abantu bagokora sanding, tubwate abantu bagokora waxing and many other. Tubwate abantu office ekiaira tubwate abantu bagokora the office. They are all benefited out of this work na veire ngokora sama tukaya iga maiga, and I want to assure them we will do even more. Ekiaran tutagita banta bangi mano ba benefit. Onyenche umonto ye monko nyago employer banta merongitani Ibere. I think I'm touching every magwa bantu banda bangi. Ekiaro monto ye moko ruese my industry there. Na bwate family, na bwate ito mogaka somongina, na bwate abana. Bakonyora their daily bread kurwise this industry. At the same time konyara kwira bana babe school, umuntu nyara kwagacha nyumba yaye, umuntu nyakomenya obugima bole decent. Na inderende entaire ko bashwaiga. Come August 9th akaramwange nafasi ye, we will expand this industry elinda genda to the next level. I want as many as possible banya ko benefit out of this industry. Bono industry ni kwenye kinia tabakengi matari yao bono tindi go kolega na mune kianenje igo ga koba ekia bantu bonse no bono tali akarongo kwa about industry telling and inchebwe kaza person abantu bande mbaro wale shareholders, so we will expand it elinda banta abange ba benefit out of this industry. Yes, igo bono kwa bekire mirori ya bene kwenda kino siko bekire go nabo konya abantu batabaka bonse nandi kende kire kwa korire kire taje bosa umweshimi wo montara rorena no nige taje ngwatanda getaje ngeyo ya sensemo ya tabaka buna bono kinyanya asebe serie ngokonyora itali county ikwarosi no nige taje montara ndabuja maji ga konyu otana ya kinyanya. Exactly. There is a before kurmaiga na vere ngoshiriki sa mangano yo korosi ebitaje bya maji egetaje muna bono ekere angenta baka DB maiga roche. I took my initiative kana chete nganyo abantu bachandegete abangina bako bucha maji korunse inga take that initiative nkagenda nkaligere nkaro challenges chiro inga take my initiative nkagenda nkaro sigetaje ekyo as we speak today egetaje kino abantu bakunyo maji talikera giyoka nebinde binge no ensemo mna ya bombule na chete nka initiate egetajo nkaleta materials nkaleta mochanga nkaleta kokoto chisimiti. I think kigiategera bono no kerosia elinda bantu baminto bekenyoro kiri banyora maji if given an opportunity. Ekiara ni maete se county government provision nero royo korosi ebitajo bya maji provision nero yo korosi bisima. We want to assure abantu baminto batabakanga. I will be very transparent so ko dispute evinte umwaka ono bo mutanga nyasa otokonye moko ngekero gekeiga igonda ko making a kere enyumba ekiara tabaka na redify into chinyumba ekeruto chinyumba kianda. We will make sure so mwaka mutanga at least kere nyumba ya nyoli getaje sabanta ba kunywa machama ya iko kianda mete miaka na 5 ero mweshimi go chinyumba isatona ni chatige umwaka yomo ese county government I believe in koros kiran korali gerelinde ebitaje bikoros ne ebitajo 8 kire nyumba twisikonya keme the second year elietanya ole chakeru nebinde in the next 5 years okwanya ngatu arosire bitajo bionspi nonye bisima ebibiko ba drill na bire to bire mass strategic places esa abantu abangi baranyora maji ago flow by gravity elinde awarding mega covered etabaka umaite sengenjere hili. I want to believe ngatu isikonyo egesime kama kebe kwa tabaka high school egesimeke ga okonya abantu across asatambe sana egesimake ndeke kwikoba amacha flow go tirimboka gocha agende paka ngerio siri tonyo egesimake ndeke kuwa asakoro kunyamwe egego triko amacha agende paka nge kamagambo agende all the way paka lia bomonyara asakoro kwa Iringa
abantu baminto banywa machama bono mapping yokorete kesu ko kerogo bono ngwakwana na muri aba chinyomba kianda ngakibono umuntu arakwigene na ngurure nyomba buno mweshimiwe yamo ngakigo chikubwata chinyomba echi chonsi 8 bone kiara nore yamo umuntu agatene kego chikwewe kerogo ochikurigeri enyomba yawe yoka naki chinyomba echi nitakere kumanyana chasoire mbiya mono murali inche no muntu nde open ise bintu byane ngokora ekiera abantu batabakamba amanyite igonta erikwashu abantu batabakanga ekero barangeli bageli chinyomba chionsi pia kianda chatabaka ward igonta getenjireta mu tobe genteke amagana yo kenyomba naragelile no magenda atalikoba inche muna gym kenyanga sawa tokonya makongali bagelio igonta getuko siria mangana yo kenyomba pi elinda abantu baminto toba abantu batabaka ward tali nyomba no muna tua kwana enje tinda kwatura no nyumba kingo ekiara nje no mutabaka I want to assure abantu batabakanga I will be very accountable sebali abantu bonse batabaka batnyole equal opportunity onyena mangana ya maje it will be equal amangana ichipara it will be equal amangana ichskuru chetu it will be equal chinyagitali kento kwa dispensary all these will be factored yese amangana ne ekero mwange libageli iga want to assure abantu batabakanga inche ekiara mo manyete mono inche na bantu na very close na inu ese miake yons ninkagerete nga mwanyegeire na ndi mwamanyire how best I can perform inche ne performande ekiara have done one or two things ekira yo benefit ya bantu bata bono current oseyo le boni gekero kyo bwa MCA enkwenda le kero kyo bo chumbe boni ya uchikoli kero tebire no bo chimba uchikoli orojo kwenda kwae teru jo defend kero kyo bwa MCA orojo kwenda kwae nigero muteremuko asore onyore kero I want litangani tigamwa kembia mone kiagara arule bagelio na indenta ebenga ali sa kolire saikere that is where I will start ekiagara ali akolire okoleira abantu batabaka na inchembu aterororo nyande gochimuntu ninkagerete nga akerata iyo ekiara na rolling my biggest challenge ekero tualinge chikiro ya 2017 lakini ese ngenjogo sikakwaye igonta iragota ebanga this time abantu batabaka ekiaramba manyete what happened na ende mamenyete how we worked together inkagerete nga this time nkonyora baleri bageri others bagocha na barobu ebisoro medina biro ebisoro ne bige byeso kiri yes na barobu tiga bacha bararabi kiaranjo mede na arabi na kolire na lemire I think bako kusimeka na simeke I'm just waiting on samule ilinda abantu baminto batabaka baragera igo nda irakota yabanga bali my competitors wherever they may be na wa karibisha on board gente kega nkalia ya moment ya mo ne sabu na nje sabu yana na nyakolere bia and I want to assure abantu batabakanga nimejitolea kuwafanyia kazi kwa bidii mheshimiwa to magendo na rago kwa merobenere bono ranyoro sino mheshimiwa agendete kunya kubwa no chikubwati merobere usogo chikuchake yago totena bono kwerere kenyanya lero bere so nino mwe utabaka oko chake merobere yago usogo chikubwati emerobere eri yatigere tunjira mbiya mono morali seri swali erio nkagerete nga igera aba magosa manne isako bangengo chake emerobere emeya eri aroeta gataboka igonta irakota yabanga igonta yetenja kobugati ali certificate mbugate rororo even the first year is konyo ya elire nje ma kobeka na ende program ya nenya na ende entagete a lot of consultation nje se biranga ebiane tabaka ward igebwata abantu abangaini etageta abantu ba to kora public participation kiro monto rwe biranga ebiaye ya saisa ko ngali bageli gabangi nafasi hiyo igonta irakota yabanga public participation will be a priority so all programs to okora ekiagera tingo chago implement yegento no abantu batama thinking okora abantu matoge bae bulibaga na baru input yabo ekero baru their input igera to konya ekero to okora implementation no ese budget ekero jo okora budget no ese count assembly it will end affect ebintu biri abantu batabaka batageta and we look at priority areas
ese bintu baratebe gusini komi toro ngirikere priority togechakire so that we move on. Boniga umeshimiwa watebire nango choro kubwatisia abantu bakubwatsi public participation. Boniga kwara by currency bagoteringi batagete wakora public participation yi osokanye tora iroma ojiko bareta no. Osikwacha inche public participation na chagite kale ekiara inche no yomo bwa abantu bali batabaka utayani opportunity ntaranyora igo en activity yakokoru nkorangira ntule tuaborani inkitogo kora inkitutairo kora igo public participation is not something new negento kerororo utatiga bono with the regime ya rural I think tinda roi kora those public participation inche as a priority integrate public participation ebe na kiege ntongo kora mono ekiara nyigwe birange byaba na ekerongo chigokora egento engwe empower abantu na ubakora through their public participation esamangana ali batebira akorwa igo ntagira gotebanga nje n'umuntu nabeire se ground yali twakorera public participation n'abantu bane na arabatebiria mange yeto gukora turamo ainderende God willing nimbwate a chance yanene yokonya kirugeke elinde tokolega siamo n'abantu babintu bakabona nara goteana kinyanya niga akororekana buno muntu manyito ubwato umanyimono nande niga ari umungaini ningiye kogerata kiete kurigikiro kyobo MP asenze meyo ya sauti mugirange kero oyagoteana oyo nyasimi egoruse majija nyanja goteani gokororekana ni goro muntu umungaini mono nani gubwato umanyibwe goro mono nigiye kogerota kieta sekero kyobo MP nyasimi okobori boigo nara korokuna Edward Momanyi kurujinsemo chiri chianya macha goteana kenyanya mbuya ukwana korende tiga bacu baikirania ekero banyorire ebirogo yagoteana tiga mwaji moikirania meta bange bakori chira cyubolimo korende mbawikirania abungati yawe bandate gutuma SMS cyabo gwetera se enamba eyira siskinia umanji muri nta tuma nyako kuboli ekero na kenyanya uyokori ekero kyobo MCS wodi ya tabaka mashimwa ono ninkani kubona nkia makiore metekero monta gotakori ekero kutakara ko independent yore usene nkia makiore kera manyire na bumeto muntu nabago mbari bagwakira none kiama nakiro chiko advice gojibo sina abantu bakire kiama ose bakire umuntu omonyene ayenkia makiore mashimwe nje Jim Kenyanya igonde umurwanire bwe kerokyo bwa MCA korwe party ya ODM 2017 I stood with the party na abeire chairman ye party se ward ya tabaka na abeire se a branch muno murai and I want to believe that is where I belong aho inare nyumba yane na inderende inenda kuegena nga inawezekana ekera tutenine ese nyumba hiyo iko a party ya ODM is a part of choice yane injeno mo a life member ye party area na inderende na bere nko colleagues ne party iko karibu sana even the prime minister the right honor the 50th president of the Republic of Kenya sawa tokonya injenere ndo jenge to jigo at the same level igolende igonta ite gotebanga abantu baminto a party ODM is a part of choice na ndirende that's where I belong whatever no ODM more bono no ebisora bya china bero bigotega no ODM bire no re guarantee dinangwa uro ticket kiara we ticket boni ni gore aspirant ndakiro jiko be candidate no ne kenena ngujoro ko ticket ODM I'm very sure naende ngokuana with the confidence sure yaonererie mweshimiwe kwa gorire ticket gose ndoli kogora ticket ticket igokorwana nyola na bekire systems nse choko garanyola ticket igolende naende muna nagotebi umanyete ncheno mwana ODM dam na beire se party for too long over 15 years na lendre party nandi naro rumete nero ODM yogote nero bekire systems in place kono system ije jikumira na era tigachiche abana inji mbali ali baramwe ya ndobwata ODM members mbamanyete ngo batagete naende nimbwato kwegena nga it is me and none than me ayo nomination is jinji okorkana ase obwasioko metende tukora na buchira korekane na utukana baro anga kiroja nomination ijo korekana nomination inchibwata challenges tiaye lakini I believe ekiara epati sende ikiya kole bintu bya kwa wazi kabisa
it will be very, very transparent. Na nomination njirigo chikotuara issues chinde. Kiara already abantu mbamwete ngobatakit. So I'm not tinyo wa etikenda maana nomination. Igondo and I'm prepared for the same. Na njina niko sabirita mayo mheshimiwa usiku ticket. Lakini urabato nyonyora rende. Na kiogora na nento eriji gondi etabu na tusiku nominations montari kunganya kujase kia. Oh yes. Kende kingabo niga ukwera garia asekia mekioto the UDM. Urabato nyonyora ticket ngiyokora. Usupport yo monto yigo se. I think my conscience teri gonta nga tindi kuchika nyoe ticket ye. Lakini nate urabato nyonyora yani mete 50-50. It's true. Lakini rende nimbwata confident anko nyorande. And I want to say is kobanga te nyali kan te kobabo. Umayente with the new laws here passed in the parliament. Political parties bill bigonda irota evanga onye kwalenge patigete akwabu irwese primaries and that will be the end of it. Wono oyo tagete ta basiko siekereru tige pange agende ida independent usipatine chinyinge ekiagara mimi nimechipanga. Igo bono iganwe bangita se kiama gyodia mheshimiwa tena ainwe bangita iga montora ende ne bisore biachire biro binganya to kunganya kurwo inje haya no igo saka no igo grabe come day or it was a black and white inje nonde e party ele nonde na inde imbato kwegena that is the party I will stand with. Ona kardo uska kego se kardo kwana nturojina ODM gusine bwate ubukurgan gwiteboke kardo rojina ubukurgan boroboke mbako yairero muraiwe kyama gyo ODM rera murodinga okubirie gisabali cyago cya sorongurwa gusi chintunda inye ngakira kwana linganeli urojo ugungusana nangororo to be fair na bonda itakotanga into what challenges is as a kirog especially kyoba governor ntoranyora clear indication inkigo chikoba so I think let the best win oyuranya go konya bantu ba Kisii County igenta itakota banga nonya koreka no gutukani ugoro I think after nominations amachina tereme elinde to move forward ekero mushmeto bwate bono goikaboni godiam nige bwa chikambi Ibere ekambi nere korawa no mugabana James Ngwa nande kambi nere korawa na Simba aratu yukuri kero kibugabana se county ya Kisii anora se kambi ende go senani gore se kambi yawe bekomye inche igonta itakoteba iga mangana yo chikambi taligo chikotokonya let us be very honest se vinte viga ekiagara ntobugate those two camps nchiro igo akero chiroro kero mona maite mna kwirwanira inche as a person muno member and a life member ya ODM igera abebia toisuko kwa robo cholio wa primaries na maskania manne with a lot of accountability tonyo are the best candidates akero toramanyole that is the person we work with igolende nintagira kotebanga leadership ero yatemiro kora Amaya yatemiro kora kulende party no yochire muna mheshimiwa Arati nera amekaribishwa sana ase Kenya ekiara nero mokenya rumoye obwate right ya nero go exercise the democratic right esaiwete ekiara no mokenya igo kiranya kano either of them ekiara candidates ya barabangi into bwata Arati into bwate mogaka professor Chris Okurenaro na ende into bwate Janet yanate to omongino tebirere wirane kero kiaye which is very good and then moganet ya maya sana ono lende abayiga batuto I think one of them na chachiche out again the ones baraire no yo out of the three kinyanya kwirire kero kyo MC tutena kwirire kero kyo MC ase wodi ya Tabaka na kiro chokora egasi no mochumbe orachorwa asika kiyi kwena kibuna magendra chirase wodi ya Tabaka no ngo national government na se county muya mono morali seri boli elio igonta itakota baiga obora yobuya no bora abantu bakugaterana omojumbo rachoru South Mugrango tare 9 mutinyo 8 na injenya sanje imbo mu MCA we ward yeyi
we will work hand in hand no mujumbe ekiare bintu mbire biko rwese national government ne bintu mbire biko rwese county government ebinde eto siko bibekamo igo transform ubugimo bw'abantu baminto pe ward yatabaka na South Mugirango kwa jumla igonje tindigo chigotwara bwamata boro beno mujumbo urabo igonta iriko liyenchera elinde to wakamo n'abantu abamo elinde to konye abantu baminto batabaka na South Mugirango kwa jumla inkingo kwanira omanyete inkiga kwa tokoliekero nesenyo tutagero konya abantu ba aristokoro igekero abantu bwato komusana amagenda tagoche obuyambo linga tiganya saa tokonya tochora bara choru we need to work as a team I think when we team play as a karwa kumpiramo mupiro yo once igolende ntaita tebanga omujumbe oraba ororo na oyoro of course mheshimiwa Silvano Sosoro omujumbe one and I want to say mbiyese gasili akole se miake yege tano gwikwera ka iranyali kana bonse bali baroro bakoligia oyora choro ikiara ngukora igipin kiaya mutinyo gatano I think bunge nkubnwere after that kiro monda wikobaraia bono lende abantu ba South Mugirango batene nego choro murai oyoro bara choro that is the one I will work with no kani umuchumbe wodi mwa choro asebunge ya South Mugirango osebiranga bya mbiri bibi omanyete onye ndi yale nge wish wish yana nawe yale uche kwa baigo lakini rendo omanyete abantu ba South Mugirango ngo exercise their democracy naende kuikatonyiske onde bwenzi uracho from any party I think that inari choice ya abantu ba South Mugirango igolende parties nchirigo chikobana issue ngakinga bono ne party getanga abantu bakwero igonta irabotebaiga let the people of South Mugirango choose a leader but not a party na ile party rende keranya alikana party yana anyolire I think it will be another advantage ikiara karamoko wake mole nyumba ya mama iga yakobabia iko bana ku support your 6 piece yeto tana president ya ODM go gamba ko MC ya ODM ku support your 6 piece go say I think that is my feeling onye ndi yalgo nyalika lakini n'abantu nabamba bwate on democracy tunyeske nara ukoboli na ki mbore lyo mheshimiwa ki ODM party leader Raila Moroniga postpone go chagusi marakane go ikaboniga igente koroje gi affect lyo ODM asorongorwa gusi iye kwirire bya mabinde binyora chinguru ase orongorwa gusi indo dugali ombiro ko jinsemo jiji akyamabundu akoboli na ki Raila postpone sali kisiye jiji ODM oroche gente ke ngorira kere ODM esiri chinguru jae na kwa bya mebinde chinguru asorongorwa gusi asegusi let us be honest as we speak today ODM is a party to watch whether say Chiro or not still ODM is a very strong party na endere no murai we party ito party leader oko postpone kwa wochagusi I think na ata amachara ratulia ikiara na buruka inabo ikiarta goja anyore esidaya ya abantu bakubugata ntisati yere buya ekero things be settled munabona ekero tocha kaenda delegates conference a weekend I think emana chaga mbwa mangi ende no bocha kanywana amacha ya kenno kiro moraya chache akwana n'abantu bagusi elinde arafu amaja atakeno ngeti dende abeta mpaka twakire chigura maja ego ikache nimbwa to kwengeno ono muntu mungaini pakachi chena ende go ikaliye solution nyakia kora abanta ekiara abantu abonse n'abantu baye kuike solution etoke nara ukoteana give congratulations to our new MCA Chimi Kenyanya looking from Kisi Tabaka ilidaria yakoro kuna Joseph Josephat Okindo Paradise awateana noali wana eroko roko ile kirugo ko ile kura ya mapema awateana congratulations kabisa mheshimiwa sarjinsa cha jirite turakwana na ntubwate oka Kenya tugatwara Kenya tubatoka tugatwara Kenya kwanza tugatwara Azimio la Umoja akiwa kwanende obomobo kira obomobo enda takuya kireko kona nintu tutangaini Biamono, I think the three entities of entities chiachires koligichikura Kenya kera ya mongo tamere kokora it is best ekiara nkwe oni bali
lakini as things stand now ekuligoroga Azimio yatwale abantu abange iremeli it is all over the country even on those quarters esetali kokwana now we can see a big movement yaro abantu bagotanga Azimio igolende nimbwato kwegena nga ababande na barabwo libagandiro tiga wateme lakini esokora kwane Azimio ndoja iremeli chimi gwanjigi mo nyabiasara monene na nyataka kwana na oirire koti oirire kine koti ya otana ODM yani ganti mukutano manene bwe kyamekyo lakini barabwate amachiko nkora kwane gore ya chimi gwanjigi I think olino muntu bwetakereta amanene rabuyeka ekiagara gente kega agartuwa chiketo mukutano oli taligendo yechete kabisa it is all over the media the newspapers all over era muno member igale goche se delegates conference muno member nera tegerera apangwe ekiaro nyita go pangu ngumpanga tu igo ntole tayari komonyora onyo chira kotini gasana no mine bokuliki tiali go wane bwayo lakini rende wengi wape yewano abantu ngoma chibaro murai bwense anene kera orokirie osiaro kandebuna na barachiko murai bwekama ke ODM rero amoro koboko indachiko irali bagari ya kera ngukora chintunde cha cyobugambi abantu bamumachiri Uhuru Kenyatta murai bwense ngakia uko na linganeli I think bali bakomo manjia I think n'abantu batobwatia maono ikiagera era muno mu Kenya na nengwaroche korumaiga kwanyense yabeira nkong sana kuraha handshake yeli igo ya tokonya tukatwaro bomo tukatwaro malembe na giga yartua ikirenga kiye gatwiko chikura na ntutabwa saga igenda irakotebanga umurayo ito president ya Republic of Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta iga kolege nteki ya kubwata no koboko no murayo ne bwe party edinda koleta malembe igonde bwensi oramo machi I think no singing jogo tamanya ikiagara democracy umayete democracy yagotanga igo mondo keliota gete na kigego sikwa igoti getu sike uamuzi yae na ndo como machi na retiga leta na yae ikiara ya democracy but for now ogo chakwa mkwa president amona the right Raila Amolo Odinga mune the 50th president igonta ireno kwa bigentekia ekia twanyora a lot of harmony na bantu baitu muna bakenya ndoje ngatwachiramo iye kotoa focusing ana uji motua omalembe no chobe ekia nduta repeat ekia bete ngakiria post election violence bon asebrengere bya mheshimiwa ngakitura nyare to obochori oboto kwenda gukora bikoru bokoru asenjira yo malembe tuntuira na ujase asebrengere bya ngakiuta kero chikure chanje gokorwa no malembe bya mono moralia igonta irota banga litangani omalembe ogochaka naye as an individual tigeto chake korandi omalembe na endekero montaye go space onye abapons bibakuli chikura eidambale samerange ya tofauti tigabaye go space onye nabantu ba kabago chagusia tigabaye go space bakwana manganabo abantu bagusina bangeni mbaro ngakibao kwa onye nabantu bazimio bachagusia baonia maoni yabo abantu ba One Kenya Alliance kero montaye go nafasi isi ko baigo ondatali ko boli ondekende I think malemba okobo and that is what we want one Kenya one people elinde togenda mutore genteke ngai to malemba bako ingali audio mwari go jasa abantu batabakamo n'insitu ya Kenya ngima bano libaganiri yao ba ingali audio mwari mushimo igonta getiko irali bageliga abantu baminto begwodi atabaka litangani mbake na mbuyemono esenginji ogotwara malembe asinga kije chance tu abeire se wodi elie namba Ibere igonta etembakire mbiamono asengenje yogotena nainje na mona kerongo chikolia ekeroge kega mutagete konga kia MCA we wodi atabaka igonta getembaga nelia maya na ene nyasaba kune chinkoro chino ekermo go ikomotienyo na August igonta getemote nainje mongi nafasi eyo elinde tokola na inwe gasi eyera chenje abantu bamindo batabaka wodi omo LP abasae vile say word ya tabaka igonta itako bahakikishiranga nimejitolea kufanya kazi na nyinyi na tutatembea safari pamoja ikiaira challenges nyingi chire se vinyoro
na basae chigokuna igeke rondo chamangana ya kiara na inche I've been in this process na inche na lengo wanzo musae na inde na ite all these challenges let us have hope nyegene na inde kuwa na imani na mimi tutatembea hii safari pamoja na inde ni chenje bogi mabwino na basae igolende ninye pangete na inde nimejipanga sawa sawa basae kabana inche tutatembea hii safari abangina kabana inche tutatembea hii safari abagaka kabana inche elinde tutarama muna abantu batabaka mbona mheshimiwa abana mujibara okora matemu amutinyo gatatu to kwa wishiri success na bro abana baito once bikwanza Kenya ngima bali bakora matemu AKCC na KCP igonta gete mbakire osembaganiria maya akermo uchi okora matemu ino a standard 8 na form 4 na mono kabisa abana bakorwese ward ya tabaka jiskuru cheito jiskuru ya ikoba to tabaka boys tabaka girls nyagichenche entanda iringa toche kioroli toche nyango nyachenge jiskuru bokimai ne jiskuru chonsi pi secondary school cheito chonsi igonda iriko ba wishelia maya ekera moji wikaransa matemwabo and I believe with the determination ya balimu baito kwa ushirikiano na abaiboli nimbo to kwena ngakam ekera matemwabo soka abana baito will be passing with the flying colors elinde bagande chiskuru chingia abana ba join chi university asenye njoko ranga eke wangu kichisen chi abana baito be wodi atabaka kukina kere and to the level eliera nyargo chenjo buguma bwa abantu batabaka nabaga niria maya na entiganya sate na inuchinga kiechi paka mwakolera matema mbe muno mheshimiwa nara gorukuna chimi na chimi Kenya tosha is a able leader with vision and ready to work for the people oyaguguna poazi onyoni korujinse mochiri cha Nairobi oteana yaya Kenya na isaine ni garo murai bwa makorwa nandi ni gari tayari gochigokora mirimo asensemo ya tabako impoasi onyoni korujinse mochiri cha Nairobi nara gorukuna immaculate nyanchama agoteanere na yaya Kenya na isaine tigaye guribaga nukuburi antu batabaka bachora abantu bali babwate bikorwa kogecha mbachora bali nande bagochikoirania magendero magega nara okurukuna Cyprian Onyoni agoteanere na aya abaraitiga bachoru nande bayegwa mabaga korengana naki barure birengere byabo ntochora blindly igamineti na ntochora turaba uko turigererie aria atakeri gochikorigerirwa gose aria atakeri gokorekana asense yaito ya Kenya abungati yabali banyadire bagotuma SMS cyaba sense meli ya YouTube nara gukuna Brian Nyachani aho mheshimiwa Chimi Kenyanya tosha nara gukuna FK Mochama aho na go Chimi Kenyanya you have my support nara gukuna Wilfred Ounde aho with honorable Chimi tabaka word is safe abantu nabangu baterigana with Chimi igotabaka ni gochikobasa maoka maya jinga tie SMS ya tomiru chinyinge nande sali ye biro mheshimiwa ntoko nyara kugisoma chonsi embia mona sebali batuma ebirengera byabo gwetira ensemo ya WhatsApp ensemo ya Facebook ensemo ya YouTube bia mona sinje to abeno mheshimiwa nana bakwenda gutuma karengera byabo nabo tukumwikeria ne crowd studio mheshimiwa nabo tukikirikia nambare barakanina inge utagero chokora niki chikobakonya bakona gutuma SMS yabo inde tunyara kugutumira mheshimiwa mbia mono thank you so much mujumuri kero kwa bera monito zitoka chagete muchadaro yogo ikaboniga ekiagera ekero kwa lenga monito nande twakodire go ikaboniga igo nego tukubona le twarenge no mheshimiwa Chimi Kenyanyo yokurigero kia obo MC sensemo ya tabaka nande onyare kaote abuna niga ko buri kero ikyo bintu mbirata gitucho konya sensemeri ya tabaka igo bono nayo mwanju muriria unakora sensemeri ya tabaka okurigereri okorana manifesto ya Chimi ne isaini na boko mwekero nande koranyaro na boko wono kombea orore na ngogo kwekero lakini yaro rakoerasire nando gotebina inkialigetigo chikokora ase ward ya tabaka igo twaro buririo bye bono wikana oto mwerio kwimoroberio oyekero twakwanda mangana siasa na magendero nande tigebe angi kandi yanere ritukuria Jumatatu katucho kwanda mangana mangi twara buririo bye bona botambe kogotebu negente kenekia negente gyansu nandi go kenyore me ya Ndizi TV nero bwansu magusi ndoke Brighton Makoli pia mono morali